Kedamtang There niphai phli arni, arni kangsam porphai phli apor malom Hanjanglangso Press Club athengno pherangke amei kephapon Bokajan Block Congress Committee atum pen. Lasonsi Bokajan LAC constituency angkang apharman Congress asong pen party aticket kepekpon Karbi Anglong District Congress Committee amaiphu mate abarim EM Roton Engti aphan rat atum aning kangsamse asonthotsi Bokajan Block Congress atum ta arpu che-o nangkok pusi lamthe chepaklang. Bokajan Block Congress Committee atum kematha ke akimi arje theklongpo pusi ning chepathesi Congress asong kepangtangponji aphan methang akhi adat pen sitame klemdamponbomlo sita non abangke kamatha chokchedet ajok ongdung arong atum ning chepa-oilo pusi lamthe chepaklangpon. Lapen Bokajan Block Congress Committee atum non amat Congress asong pen arpu kache-oji atum amen ke Ellison Kachop, Secretary, Karbi Anglong District Congress Committee, Soltial Tiwa, VP Bokajan Block Congress Committee, lapen abarim Secretary, Karbi Anglong District Congress Committee, Elias Tirki, GS Bokajan Block Congress Committee, Khudiram Bhagwar, Secretary, Bokajan Block Congress Committee, Francis Barla, Maiphu Bokajan Mondal Congress Committee, Joshua Sona, GS Bokajan MCC, Poran Bhengra, Dun Maiphu Bokajan MCC, Benjamin Khakha, Secretary Bokajan MCC, Nelson Gogoi, Dun Maiphu Bokajan MCC atum henlo. Arpu pen che-olo sita Congress asong alongsi dodun thipji puta than pachiniponthu. কিন্তু যোৱাবাৰ পৰা আমাক কংগ্ৰেছৰ দলটো বচাই ৰাখিবৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলং বা আমাৰ বোকাজানতে কংগ্ৰেছৰ দলটো বচাই থ'ব লাগে, কংগ্ৰেছৰ দলটো জিকাব লাগে। সেই হিচাপৰ পৰা আমি যোনটো পাৰ্টি আমি চালোঁ, লিডাৰ হিচাপত টিকেট দিছে আমাক। মোৰ কাম ইমান নাই, কাম থাকিলেও মানে মোক বিশ্বাসত মানে জিলা কমিটিয়ে ল'ব পৰা নাই। সেই গতিকে আমি কাম কৰাত আমি ইমান সুবিধাজনক পোৱা নাই। গতিকে আমি আজি মই নিজৰ পদৰ পৰা, মানে মহত্বৰ পদৰ পৰাহে মই পদত্যাগ কৰিছোঁ। আজি আমি বাইক দিবলৈ বাধ্য হৈছোঁ, কাৰণ যিহেতু কংগ্ৰেছৰ নিৰ্বাচন প্ৰচাৰ যিহেতু, টিকেট ডিক্লেয়াৰ হোৱাৰ আগত যেনেকুৱা ধৰণৰ চলি আছিলে, আজি টিকেট ডিক্লেয়াৰ হোৱাৰ পাছত ৰাইজে ইমানটো সুখী নহয় যেনেকুৱা আগতে সুখী আছিলে। ৰাইজে বিচাৰিছিলে এটা নতুন পাৰ্টি হিচাপত নতুন চেহেৰা চাবলৈ, কিন্তু এইবাৰো কংগ্ৰেছে পুৰণি কেণ্ডিডেটকে প্লেচ কৰাৰ কাৰণে ৰাইজে ইমানটো সুখী নহয়। আৰু ৰাইজৰ লগত আলোচনা বিলোচনা কৰাৰ পাছতে আমিও কিছু সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। আৰু যিটো টিকেট এইবাৰ ডিক্লেয়াৰ হৈছে, সেইটো হিচাপত ৰাইজে সুখী নাই বুলি আমি ওলাই আহিছোঁ আৰু নিজৰ পদটো ত্যাগ কৰিবলৈ বাধ্য হৈছোঁ। কাৰণ ৰাইজে যদি সুখী নাই, আমিও পাৰ্টিৰ কাম কৰি সুখী কেনেকুৱা হ'ম বুলি আমি নিজৰ পদটো ত্যাগ কৰিব বিচাৰিছোঁ। কিন্তু আমি কংগ্ৰেছৰ লগত জড়িত আছোঁ আৰু সদায় জড়িত থাকিম। ৰাইজে যেনেকা পাৰ্টিৰ কাৰণে সুখী নাই, আমিও সেইটো হিচাপতে পাৰ্টিৰ কাৰণে সুখী নোহোৱাৰ কাৰণে আমি পদটো ত্যাগ কৰিবলৈ বাধ্য হৈ আছোঁ। Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.